генә ултырайык. Һөйенсегә һиңә ак мәрйен балакайым. Так. Балһылу кайда? Кызым, югер, хәзер башлайбыз. Вәт, молодец. Башланыҡмы? Шәп кенәһегеҙме минең баллыҡайҙарым? Хәлдәрегеҙ нисек? Беҙҙең хәлдәребеҙ ал да гөл. Бына һеҙҙән килгән хатты уҡырға ултырабыҙ. Шулаймы? Был хат беҙгә Стәрлебаш районы Күгәнәкбаш ауылынан килгән. Айбулат исемле малай яҙған был хатты. Һаумыһығыҙ, Балбикә апай һәм бал ҡорттары. Һеҙгә хат яҙа Айбулат. Миңә 6 йәш. Мин сәңгелдәк тапшырыуын көндә ҡарап барам. Бигерәк тә балғутлы оҡшай. Ул гелән тапҡыр яуаптар ҡайтара. Мин дә үҙемде ҡыҙыҡһындырған һорауҙы һеҙгә яҙып ебәрергә булдым әле. Нишләптер тештәрем төшә башланы. Шоколадты ла күп ашамайым, тештәремде иртән дә кис тә таҙартам. Ни сәбәптән тештәр төшә икән? Әллә ҡартаяммы? Яуап көтөп, Айбулат. 6 йәшлек бабай буламы ни ул? Инәй, хатҡа нисек яуап бирәһең? Ату мин дә бабай инде. Кисә минең төшөм төшә, мына ҡарағыҙ. Ошо ағайым гел йомаҡ менән һөйләшә. Мин хәҙер. Беҙ ашаған ризыҡ төрлө-төрлө. Ул ҡаты, шыйыҡ йәки желе һымаҡ. Тештәр дә төрлө-төрлө була. Ҡайһы берҙәре ризыҡты сәйнәп өҙөр өсөн, ҡайһылары ваҡлар эшкәртер өсөн кәрәк. Тәүҙә һөт тештәре сыға. Улар ысын тештәрҙең сығыр урынын билдәләй һәм 6-7 йәштәрҙә төшә. Сөнки уларҙың аҫтынан ысын тештәр этә башлай. Шулай итеп, һөт тештәре ғүмерлек тештәргә урындарын бирә. 12-13 йәшкә тиклем тештәр алмашынып бөтәләр. Тағы ла аҡыл тештәре лә була. Улар иһә 17-21 йәштәр тирәһендә сыға. Кешенең бөтәһе бергә 32 теше була. What is my ҡыҙыҡ? Балалар, Айбулат, аңланығыҙмы инде хәҙер барыһында? Эйе. Һәр бер нәмәнең үҙ ваҡыты булған һымаҡ, һөт тештәре лә ваҡытында төшөп бөтөргә тейеш. Сөнки улар урынына яңы, ап-ак ғүмерлек тештәр сығасаҡ. Айбулат, ҡурҡма, һин ҡартаймайһың. Тештәреңде иттән дә, кистән дә таҙартып тор. Тештәрең ап-ак булыр, ошо мәрйендәр һамаҡ. Илгәҙәктәремде минең. Әйҙәгеҙ, йәнһүрәт ҡарайыҡ. Һуңлайым инде. Ой, һуңлайым. Хәйерле иртә, балалар. Хәйерле иртә, апай. Бөгөн ниндәй көн икәнен кем иҫләй? Бөгөн шишәмбе. Дөрөҫ, тик бөгөн ябай ғына шишәмбе түгел. Балмәрйәм, нимә әйтергә теләй? Бөгөн беҙҙең мәктәптең тыуған көнө. Нәҡ шулай, Балмәрйәм, бөгөн беҙҙең мәктәбебеҙгә 100 йәш тула. Һәм шул айҡанлы беҙгә бик абруйлы ҡунаҡ киләсәк. Балалар, кем нисек уйлай? Был кем? Мин беләм. Йәле, Балйемеш, әйтеп ҡара. Батшабикә ҡамҡа апай. Тажына ҡарап, мин дә шулай тип уйланым да инде. Сылыҡбай, нишләп һуңлап йөрөйһөң? Ғәфү итегеҙ мине, зинһар. Ул портфелен юғалтҡан. Зарар юҡ, Сылыҡбай, ултыр. Бөгөн беҙгә ҡунаҡҡа батшабикә үҙе киләсәк. Шәп, беҙгә ул тажын кейеп килерме икән? Әлбиттә. Балалар, минең һеҙгә айырым бер йомошом да бар. Батшабикәне ҡаршылағанда, уны тәбрикләп, гөлләмә бүләк итергә кәрәк. Бер кемде лә үпкәләтмәҫ өсөн, мин күнәктән берегеҙҙең исемегеҙҙе һайлап алам. Шулай итеп, Батшабикәгә гөлләмәне Балмәрйәм тапшырасаҡ. Балмәрйәм! Ура! Ура! Ҡалғандар танаҙарын төшөрмәһен, һәр кемгә лә күңеленә ятҡан эш табылыр. Ура! Мин дә ярҙам итһәм буламы? Саҡ ҡына һуңланың, Сылыҡбай, был һуңғыһы. Һеҙгә минең ярҙам кәрәкмәйме? Һинең музыка ҡоралың юҡ. Эх, ярай.
кирәкмәй, был эште миңә тапшырдылар. Нишләп һуң улай? Бөтәһе лә батшабикә килүгә нидер эшләй, миңә генә бер эштә калмаган. Сулыкбай, кил бында. Һиңә лә бер айрым йомыш бар. Киләм. Батшабикәгә оҡшаясаҡ минең был һүрәтем. Хәйерле иртә барыгыз галам. Хәйерле иртә. Был лорд Балмырҙа Байгыртын. Лорд? Мин зур кинәнес менән һеҙгә гаенептәре батшабикәнең оҙаҡламай бында килеүен хәбәр итәм. Уй, шулаймы? Балмәрйәм, сәскәләреңде онотма. Малайҙар, һүрәттәрегеҙҙе тиҙерәк төшөрөп бөтөгөҙ. Юк. Минең һүрәтемде боҙҙоң. Ғәфү ит. Теләһәң ал минекен. Юҡ инде, һин минең һүрәтемде юрамал боҙҙоң. Һин ҡайҙа, Солоҡбай? Бер нәмә лә килеп сыҡмай. Үҙҙәре ҡаршылаһындар шул батшабикәләрен. Минең уны күрәһем дә килеп тормай әле. Һай, һаумы бәләкәс. Һаумы. Был минең уран. Ой, ғәфү ит, мин белмәнем. Мин саҡ ҡына бер үҙем ҡалып торорға теләгәйнем. Мин дә шулай. Теләһәгеҙ, минең менән ултырып торығыҙ. Ҙур рәхмәт. Ә минең исемем Солоҡбай. Бик шатман, Солоҡбай. Бөгөн беҙҙең мәктәпкә батшабикә ҡунаҡҡа килергә тейеш. Минең һеңлем уға гөлләмә тапшырасаҡ. Улай икән. Ә мин батшабикәгә бүләк итергә һүрәт төшөрҙөм, тик уны боҙоп ҡуйҙылар. Ә һин икенсе һүрәт төшөр ҙә, уны почта аша ебәр батшабикәгә. Дөрөҫ, ысынлап та уға оҡшармы икән? Һис шикһеҙ. Мин уны таш кейгән итеп һүрәтләйәсәкмен. Беренсе һүрәткә ҡарағанда ла матурыраҡ килеп сығасаҡ. Рәхмәт һеҙгә. Ғәфү итегеҙ. Эй, кил бында. Баллы кәрәҙ мәктәбенең уҡыусылары. Һеҙ көтөп алған абруйлы ҡунаҡ менән һеҙҙе таныштырырға рөхсәт итегеҙ. Ғәлиәнәптәрен ҡаршы алығыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа батшабикә. Батшабикә. Был бит ул. Һаумы, Солоҡбай. Солоҡбай, һин батшабикә менән танышлығыңды әйтмәгәйнең. Миңә һүрәтеңде почта аша ебәрергә онотма. Әлбиттә ебәрермен, Ғәлиәнәптәре. Йә, баллыҡайҙарым, татлыҡайҙарым, хатҡа яуап бирҙек, йән һүрәт ҡараныҡ, төш тураһында һөйләштек. Әйҙәгеҙ хәҙер хушлашайыҡмы? Һау балағыҙ. Тештәрегеҙҙе таҙартырға онотмағыҙ.